Misamari Ronghang arong along Langtuk Chomangkan Kanpi ajo kepaman pon. Karbi atum jutang nim rokom ingthimlim binong. Sonsi Karbi atum inut abangphu mate abangphithi lot pen melang palong-et aphi puthot chomrongme chomrongso pale pame pen hadak ahem arit pathirklongji aphan pura arhi nangji mate chomkan nangji pusi Karbi arat atum kekroi binong. Lapuson Karbi anim rokom pen pacheton ponsi Biswanath Chariali pen kahelo kilometer kep kre-isi anbak kahelo paphoi pen kachekoi not lakha 70 Biswanath LAC keparlo Misamari Ronghang arong along karlitang Sikari Terang aphan chomrongme chomrongso along parap pameji aphan patumi aru achiklo niphai 24 arni pen Langtuk Chomangkan chengponsi paningve anke Kanpi ajo paman pontang. Tangte lapu karlitang Sikari Terang asopo akleng pen le nelitum Karbi Anglong TV9 News apherangke athengno kaningje alam le arjupon iklonang. Biswanath pen Bijoy Kro, Karbi Anglong TV9 News. Oh, kardom, TV9 News bola. Karbi Anglong TV9 News. Karbi Anglong 9 News along itum khangbadik kevang, neli, nangtum nangkevang, neli nangli kardom lo, neli men ke sar Diliram Terang, itum dak labangso non karlitang Sikari Terang aporial lo, lasi laso aputhak nangli dak pini Chomangkan abai kalong kevang ke nangtum itum kachini nangli hang ma lagi, nangtum anarjute nelitum than bor-ipo. Oh. Lapen aphrangsi nangli men lapen nangli kosonlo, nangli men lapen address abang, nangli bang chipik tha. Oh, address ke neli men sar Diliram Terang. La non karlitang. Lapen arong abang ke? Kali, lapulo di karlitang Sikari Terang abong asopo arong lang neli ke. Neli ke neli address abang ke Samugili Amri asor. Lahelo dak nelitum dak pini Terang hemtun isi ke porial angbong lo. Ladak la chuman ke chingpi, chingsi me chinglok non anlo ke dak cherapdun bom angsi. Tangte non laso Langtuk Chomangkan. Mate nangtum la Tireng Bangri atum tengah pachok. Labang ko-an aphansi non karli kahari ponlo? Oh, labangso Langtuk Chomangkan ke nelitum binong abang ke banghini, la sar karlitang Sikari Terang lapen ini. Ha? Sira Terangpi. Sira Terangpi. La alangtum banghini masi labangso Langtuk Chomangkan keklem mane chomrongso chomrongpi kaperapji aphan keklem pon bomlo abang itu. Tangte non nangliphan ison alam karju. Oh, nanglitum laso asai kapechunji aphan mane ko-an chesik chetang dolo? Nelitum labangso asai keklem pon, jehetu ke Karbi arong along, Karbi isi jutang pangthir do, lasi Chomangkan pune Chomangkan, Langtuk Chomangkan harni lapu do lasi. Dak abang Langtuk Chomangkan si keklem pon, jehetu ke nelitum porial kachinghon, neli punu sar Sikari Terang aphan, jate dak Biswanath district along kedo alangli ta inut Karbi, lasi laso Karbi pen anong athang kachethang pensi, lasi nelitum Langtuk Chomangkan kapadopon abang ke nelitum porial mo kachechik. Jate labangso Langtuk Chomangkan along, dak pirthe mate, dak ilitum Karbi jutang do-an along pen alangli ta inut amonit, alangli henlo, Biswanath district along tame, Sonitpur along tame, kachoklem chodam pen chenglok, kacharli pen chenglok, lason prokriti premi, jehetu ke lang thengpi-rong, henen rong avar sai, koson kangsir pon ko me ma, non jutang koson kangsir ma, alangli alon, anisi alam kipu, hako alang reng-en ahut, de Karbi atum hor pekom nangpu, nonsi hor abong suri suri nangji pote, isi Songkot Mission ason le, ahor bong thik achok pu abang alang lam kaningje abang lo, lasi laso aputhak, dak non ilitum, Langtuk Chomangkan kapadopon alangli, lahai ajutang jate, alangli kemang na alam jate nelitum porial mo pechok pen, lapen nanglitum dak na news atum abang ta, labangso along Karbi ajutang aphan message leji abangsi nelitum kaburi pon. Tangte nanglitum laso asai patundet pen ko-an ning arong dolo? Nelitum labangso asai kapachun ponbom lang non, anat jutje lang non ingdeng si dolang. Lasi labang nelitum porial ko ning arongpik. Lapen anparta alangli ke piso some ene pinsi rega kam keklem lok si dolo. Ai dak aporial angbong, jehetu ke ining arong nong khangjang, lapen laso aputhak kadokave Dak bisalong kedo a-Karbi atum ta aning arong si do, kachitur do, lasi pini ta labangso alangliphan itum kachoklem kimi angthek si lokimo mane atur pu kapeklang pon ta dolo, lasi haladak ta halabangso alolong Amirpur along si penang an alangli keklem pon angthek, mane alangli itum ke ekhai aphan mesen atovar kejapon ya inut amonit, lasi alangli penang an kachipiduk labangso kachipiduk noi itum kereng er atum tame, dak kedo a-Karbi atum ke penang an aning arong mo do, lasi alangli kemang alam pechok ponji aphansi dak Bison Riso along do hamphang asong, je lo charli asong, Lammet Amei, Karbi Rongker Rongate pen chenglok ta hamphang asong do anta nangketodunpik, lapen itum purial along, la Terang Heng purial along ta kadokave ta nangcherapdunji aphan nangcherapdunlo, lasi laso angthek abang dolo.